semoga dalam keadaan sehat dan baik ya. Saya Mareta Gita Kencana. Saya Sri Bintang Lestari. Maka nama saya Adik Turutami. Nama saya Siva Anissa Aulia. Kami dari Institut Sains Teknologi Nasional Jakarta, Fakultas Profesi Apoteker 2020 Angkatan 39. Saya akan membahas wabah yang sangat viral saat ini. Wabah ini adalah wabah corona yang disebabkan oleh COVID-19. Virus corona ini pertama kali ditemukan di Wuhan, Cina 2019, namun menjadi viral kembali di bulan Januari 2020. Karena penyebaran virus ini sangat cepat dan luas, bahkan telah memakan banyak korban jiwa dan menyebar di seluruh dunia. Virus corona merupakan virus baru yang belum ditemukan vaksinnya. Pada awalnya virus corona ini karena infeksi dari hewan. Infeksi hewan ini menyebar ke manusia, dapat tertular antara manusia satu dengan manusia lain. Penyakit ini dapat menyebar melalui tetesan kecil dari hidung atau mulut ketika seseorang terinfeksi virus ini. Tetesan itu kemudian menempel di sebuah benda atau permukaan yang disentuh dan orang tersebut menyentuh mata, hidung, dan mulut. Cara penyebaran virus corona ketika tetesan kecil dihirup oleh seseorang ketika berdekatan dengan yang terinfeksi corona. Misalkan, jika kita terinfeksi, lama-kelamaan tubuh kita akan mengeluarkan antibodi atau semacam pertahanan tubuh, sehingga tubuh kita dapat menyembuhkan virus itu sendiri. Kunci utama itu dengan cara meningkatkan sistem imun kita. Jika imun kita bagus, maka dapat menghindari tubuh kita dari suatu penyakit. Tanda gejala virus corona yaitu ada batuk, pilek, demam. Dikatakan demam jika virus corona jika lebih dari 37,5 derajat Celcius. Kemudian ada sakit tenggorokan, susah bernafas, dan rasa kelelahan. Selain itu, virus corona merupakan salah satu faktor yang dapat memperparah jika pasien tersebut memiliki bawaan penyakit sebelumnya, seperti pasien yang memiliki riwayat hipertensi, penyakit jantung, kemudian penyakit stroke, asma, bahkan bisa juga menyebabkan kematian. Cara pencegahan virus corona dengan meningkatkan sistem imun tubuh, yaitu dengan cara cuci tangan dengan air yang mengalir supaya bersih. Kemudian jika sakit, kita wajib menggunakan masker. Dengan menggunakan masker ini agar tidak tertular dengan orang lain. Selain itu juga ada mengonsumsi makanan yang bergizi. Makanan bergizi ini kaya akan karbohidrat, protein, dan sayur-sayuran, kemudian buah-buahan. Serta jangan lupa kita harus mengkonsumsi vitamin. Vitamin yang dapat meningkatkan suhu tubuh seperti vitamin C dan E. Dan jangan lupa juga harus olahraga yang cukup. Apabila ketika kita sedang batuk, bersin, maka harus menerapkan etika batuk atau bersin. Sebaiknya jika batuk tidak perlu keluar rumah selama 2 minggu. Karena selama 2 minggu itulah masa inkubasi dari virus corona. Untuk apa? Untuk mengurangi penyebaran virus. Jika ada tanda ataupun gejala yang seperti penyakit corona, maka kita sebaiknya harus periksakan diri kita sendiri ke rumah sakit. Apa sih tujuan etika batuk dan bersih ini? Untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau yang bisa disebut dengan droplet, dan membuat kenyamanan pada orang lain di sekitarnya. Droplet ini tersebut dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menular ke orang lain di sekitarnya, bisa melalui udara pernafasan ataupun yang lain. Penularan penyakit ini dia melalui udara pernafasan, biasanya yang sering disebut airborne disease. Maka dari itu, kita sangat penting untuk mengetahui tindakan pencegahan agar tidak menyebar secara luas. Mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Memang sangat relevan dengan wabah virus corona. Kalau Anda sedang sakit, flu, ataupun batuk dan berada di tempat umum, maka sangat penting untuk menjaga etika agar tidak jadi agen penyebaran virus corona maupun virus. Saya Diana Sari dengan nomor NPM 19340213. Di sini saya akan menjelaskan etika batuk dan bersin menurut WHO untuk mencegah penularan virus COVID-19. Yang pertama, menggunakan tisu atau sapu tangan. Saat bersin di tempat umum, tutuplah mulut dengan tisu atau sapu tangan seperti ini. Kalau tidak ada,
ditutup dengan siku bagian dalam atau lengan baju bagian atas, seperti ini. Tujuannya supaya semburan air liur akan mengenai siku bukan telapak tangan. Kesadaran seperti ini akan mengurangi risiko penyebaran COVID-19. Yang kedua, menggunakan masker. Saat sakit flu atau batuk adalah cara paling efektif jika berada di tempat umum. Sebaiknya ganti masker setiap hari untuk memastikan area mulut tetap higienis atau bebas dari kuman. Yang ketiga, segera cuci tangan pakai air bersih atau hand sanitizer. Cuci tangan dengan sabun di bawah air mengalir lebih efektif jika menggunakan gel. Yang keempat, jangan buang tisu sembarangan. Setelah memakai tisu atau sapu tangan atau bahan lainnya, sebaiknya jangan dibuang di sampah sembarangan. Setelah dipakai, buanglah di tempat sampah yang tertutup sehingga bisa mencegah penularan COVID-19. Ayo teman-teman, perlu kesadaran diri, tetap di rumah aja untuk mencegah terjadinya COVID-19. Jadi kesimpulannya adalah jika timbul gejala seperti batuk, tenggorokan sakit, bersin, dan demam kurang dari 38 derajat Celcius dan tidak mempunyai riwayat perjalanan jauh atau luar kota, tidak usah memeriksakan diri ke rumah sakit. Tetapi jika pernah melakukan perjalanan jauh atau keluar kota, maka Anda perlu menginkubasi atau mengisolasi diri di dalam kamar selama 14 hari. Selama 14 hari, jika demam tidak kunjung menurun, maka kalian harus segera memeriksakan diri ke dokter ataupun ke rumah sakit yang ada di sekitar kita. Maka dari itu, kami perlu menerapkan etika batuk dan flu yang benar, yaitu untuk pencegahan terjadinya penyebaran virus di lingkungan sekitar.